Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгэ улуус биир баай дириҥ историялаах нэһилиэгинэн буолар. Дьэ ол иһин нэһилиэк олохтоохторо бу историческай чахчылары өрө тутан, кэлэр кэнчээри ыччакка тиэрдиигэ, үйэтитиигэ үгүс үлэни ыыталлар. Нэһилиэк 205 үбүлүөйдээх сылыгар кэккэ тэрээһиннэртэн Саһыл Сыһыы оборонатыгар аналлаах өйдөбүнньүк комплексы чөлүгэр түһэрэн үлэҕэ киллэрдилэр. Итиэннэ икки туомнаах Дойдум миэнэ Абаҕа диэн дойдуларын историятын кэпсиир, сырдатар дьоһун кинигэни таһаартардылар. Нэһилиэккэ элбэх тутуу үлэлэрэ бараннар, аны ахсынньы ыйга 225 миэстэлээх саҥа оскуола-саад тутуута түмүктэнэн үлэҕэ киириэҕэ. Биһиги оскуолабыт вообще республикаҕа биир кырдьаҕас оскуоланан биллэр. 137 сыллаах саастаах оскуола 1971 сыллаахха тутуллан киирбит дьиэбитигэр күн бүгүн үлэлии олоробут, үөрэнэ олоробут, 149 оҕо үөрэнэ олоробут күн быйыл быйылгы дьыллаахха. Оскуолабыт аҥарын сабаннар, дьэ билигин алтар кабинекка ити буолан норуот икки сменанан үөрэнэн эрэйдэнэ аҕаларбыт тыбыс тымныы, эрэй ботун көрдүбүт. Ол иһин сүрдээх өр күүтэн төрөппүттэр, оҕолор, учууталлар, бары коллектив, бар нэһилиэнньэ барыта кэтэспит оскуолабыт дьэ саҕаланыыта хаама улахан хамсааһын 2018 сылга Ил Дархан манна кэлэр даҕаны саҕаламмыта. Кини манна кэлэн бэйэтэ көрбүтэ уонна оттон уже указание бөҕө биэрбитэ, онтон улахан күүстээх ула саҕаланан киирэн барбыта. Эбийиэги электромонтаж хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ биригээдэлэрэ ис бараанын оҥорууга үлэлэһэ сылдьаллар. Ол курдук үлэһиттэр кырааска, интернет, уу, уот ситимин тардаллар. Благоустройство эттэ үлэбит 100% бүттэ. Билин кыра үлэлэр плиточнай, отделочнай үлэлэр хаалбыттар плиточнай, линолеум тэлгэһэнэ, покраска, потолочнай. Там водоснабжение, канализация, внутренняя канализация, электроосвещение, сигнализация, интернет, слаботочный үлэлэр. Онно кыра үлэ хаалла. Оскуола тупсаҕай көстүүтүн Айтал дизайн студия ылсан оҕолорго, учууталларга саҥа дьиэҕэ киирэллэригэр дьоһун бэлэҕи бэлэмниир. Ону таһынан оскуола выпускниктара үп-харчы хомуйаннар саҥа уһуйаан оскуола иһин киэргэтиигэ көмөҕө кэлбиттэр. Оскуолабытыгар туспа спортивнай заллаах, туспа актовай заллаах, детсадпыт бэйэтэ универсальнай заллаах, түөрт группалаах буолуохтаах. Билигин детсадка үс группа бар, 60 оҕо. Онтон эбиллэн онтон туохпутун толоруохтаахпыт диэн биир группа эбиллиэхтээх, 15 оҕолоох ясельнай группа эбиллиэхтээхпит. Оннук оттон үлэлээммит оттон уже бары тэҥҥэ бииргэ үлэлээн, хамсаан уже бары хайаабыппыт ыраатта. Декабрь бүтэһигэр сүүрбэһис сылларга контракт, госконтракт бүтэр. Онно кини туттарыахтаах. Дьэ ол кэнниттэн уже заключение ылан, лицензия ылан, дьэ хайдах эрэ үөрэнэ киирбит киһи диэн дьэ бу өр сылларга күүппүт баҕа санаабыт олоххо киирэриттэн үөрэн кэлэр кэскилбитин түстүүр саҥа таас оскуолабытыгар оҕолорбут, ыччаттарбыт үөрэх-билии ылар ылар сирдэрэ кыһалара таас оскуола киирээри турарыттан дьэ сүргэби көтөҕүллэн туран дьэ кэтэһэн аҕай сылдьабыт. Маны сэргэ Үстүүн Нохсоороп аатын сүгэр Духуобунас киинэ нэһилиэк дьаһалтатын, култуура министерствотын өйөбүлүнэн Култуура национальнай бырайыакка киирсэннэр 18 мөлүйүөн суумалаах хапытаалынай өрөмүөн үлэтин ыытар. Клубум дьиҥинэн 2012 сыллаах үлэҕэ киирбитэ ровно 10 сыл буолан баран дьэ абыйыак эргэриэн иннэҥин диэн тема буолла дии. Быйыл отон арын аныгылыы тугунан дизайнердатан уот күөс утеплениета уларытыы үөһэ кровлятыгар эмиэ тэстиилэр иҥиннэр бааллар этэ ону барытын учуоттаан уонна сан узелбытын эмиэ саҥардан тупсаран аныгылыы диэбит курдук инэн эһиджэ туалеттаах эһиджэ уунардаах били аныгы тугунан дии уруккутуттан хаҥардан барытын уонна бу креслоларбытын игин барытын эмэ хаҥаттан обшивкалаттыбыт под дизайн уонна тобу уот күөс бу оборудование мөлүөн аҕыс сүүстээх оборудование смета киирбитэ ол иһин бу уот күөс өттүнэн биһи били народнай театрдаах иһин буоламмыт маны барытын оттон саҥардынныбыт иннинэн үөрүү-көтүү. Өрөмүөн үлэлэрин таһынан духуобунас киинигэр мөлүйүөн 800 суумаҕа аныгы кэм ирдэбилигэр эппиэттиир уот-күөс кэлэн турда. Оператор Степан Наумов билигин саҥа оборудованиетын кытта билсэн, таҥан туруора сылдьар. Аныгы туохха ирдэбилгэ эппиэттиир цифровой туохха. Аммал уор араһата иккис миэстэ киирдим быһалаах улуус кииниттэн топовай кулууптарга тугум барыта баар билиҥҥи туругунан. Ото ити пультугар маннык ити холобура биһи бу народный театрдаах буоламмыт элбэх спектакль туруорабыт холобура ол онно маннык эрдэ эрдэттэн уотун компьютерга киллэрэн холобура ити улахан театрдарга баар дии ол оннук хайыхха сөп компьютерга холобура саханяйдыахха сөп ким эрэ холобура онно сыана ортотугар хайыы турар оччоо киниэхэ эрэ маннык үөһэттэн купол курдук уот иин түһэттээх тонно өссө өссөйдүк үөрэниэхпин наада хаҥа кэллэҕэ дии куоракка бараммын то маннык практика наада миэхэ. Билиҥҥи туругунан. Абаҕалар култуураларын киинигэр көмөлөһөннөр, эбии үп-харчы хомуйаннар, саҥа миэбэл ылыналларыгар, тупсарыналларыгар күүс-көмө буолбуттар. Онон култуура үлэһиттэрэ көмөлөспүт бар дьонноругар махталлара улахан. Бэйэбит баҕа, баҕабыт санаабыт үрдээх элбэх, ол иһин былаанаттан эбии по смете, по проект, проегынан көрүллүү сметаттан таһынан мен дополнительный үлэлэри эти подрядчикпытын көрдөһөн бүтэн оҥоттор сылдьабыт сөп. Итинник онуттан бэйэбит эмиэ бу тэрилтэбит нэһилиэктэрбититтэн эмиэ кыра спонсор харчы көмөлөһөндөр эмиэ бэйэбит эмиэ киэргэтинэбит ити туох эҥин ыллыбыт актерскайбытыгар гримернай сиэркилэ эҥин ити эмиэ ИП-лартан куораттан хакаастааммыт эҥин ыллаттардыбыт. Оҕо суруйааччыта Көстөкүүн Туйаарыскай аатынан нэһилиэк библиотеката эргэ балыыһа дьиэтигэр үлэлээбитэ хаһыс да сылыгар барда. Дьиэ эргэрэн, эмэҕирэн биллэ түспүт. Онон инникитин олохтоохтор саҥа библиотека дьиэтин тутуутун туруорсаллар. Онтон бэйэ былаана үһүс көлүөнэ оскуола филиалабыт. Оннуттан ону сылбыт буолла биһиги түмсүүппүт. Үҥкүү куруһуокка сылдьабыт, түһүлгэ диэн ааттаахпыт. Үҥкүүлүүбүт, уонна тобу иистэнэбит. Дьарыкпыт элбэх, уон сыл тоҕорутан оҥорбуппут да элбэх. Аны үҥкүүлүүбүтүгэр арааһына иһимэхтэрбитин бэйэбит тиктэбит, бэйэбит оҥоробут. Уруккута балыыһа этим, эргэрэ маҕабыл. Олох муостата иҥи түһэн бүппүттүү. Төһө сылдьаҕытый итбу библиотекаҕа нэһилиэнньэ төһө сылдьарый? Ыйдьан баҕа буолла. Хаамай туох сиэрбит буолла дии бары. Мантан манна тугуруутун биир мероприятие айымдьабыт эми ыҥырааччылар. Онно кэлэ сылдьабыт. Сонно бэйэт саҥа библиотека биир баҕарар буллаххытчы. Баҕаран буолла дии. Өссө киэҥ-куоҥ үчүгэй библиотека оҥоһуллара буолла өссө үчүгэй буолуо этэ. Бэйэ да үчүгэй буолуо этэ баар биир хос ылыы. Былырыын нэһилиэккэ Российскай Федерация доруобуйа харыстабылын бастакы сүһүөҕүн өйүүр региональнай программа чэрчитинэн саҥа балыыһа тутуута түмүктэнэн үлэҕэ киирбитэ. Олохтоохтор аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир саҥа дьиэлэнэннэр үөрүүлэрэ улахан. Арай кырдьаҕас саастаах дьон балыыһаҕа сытан эрэ эмтэнэр кыахпыт суоҕа хомолтолоох дэһэллэр. Правительство отчетугар эмиэ бараммын эмиэ эмиэ бэйэм санаабын эппитим, тыл, тыл да эппитим, вопрос биэрбитим. Онно буоллана бу балыыһаҕа биһи эмтэнэбит ахан оттон. Ол балыыһабыт буоллана дьиҥинэн сылаас сылаас уонна сырдык, үчүгэй, ыраас, ол гынан баран кыараҕас арыы дьэ. Олох холобур системаларын буоллаххына миэстэ тиийбэт олох. Ону уочараттаһан туохтаһан туран свободнай хоско киирэммит эмтэнэн таххабыт. Онон балыыһабыт арый кэҥиирэ эбитэ буоллар хайдах эбит гынан дии саныыбын эбитэ. Уопсайынан биһи нэһилиэнньэ элбэх ээ. Элбээн иһэр өссө да элбиэ буоллаҕа дии. Палаатабыт суох, аны балаҕабытыгар. Ким процедурнайга, ким акушерка хоһугар, кэлин системалар дьоннор онно сатан ылаллар. Баҕарыахпыт этэ стационар, атын эрэ эмтэниллэригэр абаҕа элбэх кырдьаҕас киһи баар, онтон биир наадыйааччы элбэх стационар баара ордук буолуо этэ. Урут былаана манна стационарда элбэхпитинэ бабушкалар, дедушкалар эмтэнэ сатаннар эмтэнэннэр астыналлар этэ билигин былаана возможностара суох диэххэ сөп. Баралларын кэлэллэрин ыарырҕаталлар Аммаҕа центрга. Онно онно передача аҕалар дьонноро да суох буолар, ол иһин бара сатаабаттар. Улаханнык ыалдьыбыт олох ыксаабыт эрэ киһи барар диэххэ Аммаҕа. Нэһилиэк спортивнай саалата 1984 сыллаах тутуу буолан эргэрэн хаарбах туруктаахтарга киирсэр. Билигин манна физкультура уруоктарын сэргэ икки спортивнай секцияҕа 60 оҕо дьарыктанар. Манна икки секциялиир көҥүл тустуу уонна волейбол. 60 оҕо дьарыктанар. Кыргыттар, уолаттар туохха волейболга, көҥүл тустууга буолла сүрүннээн кыра кылаас оҕолоро дьарыктаналлар. Былырыыҥҥаттан «Здоровый наследие» диэн республиканскай проекка киирэммит кытта сылдьабыт. Онно бу массовай спорт массовай көрүҥнэрин өйөөннөр мэтээл грамота биэрэллэр, кубок биэрэллэр. Оннуттан информационнай сүбэ-ама биэрэллэр була специалистар. Инньэ гынан нэһилиэккэ холобура спордунан дьарыктаныы, массовай спорт киинигэр холобура болҕомто ууруллар диэххэ наада. Билигин баана күһүйдээх тымныы кыһынын. Онно оскуола оҕолоро оскуолабыт зала оһох буолан манна үөрэнэ сылдьаллар. Быйыл хаҥа оскуола киирдэ көһүөхтэрэ, онон хаҥа зал тутуллара олох наада буолла. Мантык зал бүтэргэрдэ диэххэ наада. Ил Дархан баһын ити адаптивный спорт көрүҥнэригэр спартакиада кэлэ сылдьан мунньахха туох бэйэтин тугар киллэрбитэ список поручений диэҥэ. Онно биһи залбытын сметный проектный документацията баар буллаҕына үлэлэһин диэн. Онтон бу биһи саҥа залбыт сметный проектный документацията барыта оҥоһуллан сытар. Вот, тиэнньэ гынан онтон туох Ил Дархан эппитигэр олоҕураммыт туруорсуохпут онно тэринэбит була саҥа зал үлэҕэ киирэ диэн. Оҕолор бары волейболтарын бараллар, мас тардыахтарын бараллар, сүүрүөхтэрин бараллар, тустуохтарын бараллар. Элбэх. Биһи аны оҕолор абаҕа ортоскону үөрэнээччилэрэ олус көтөбүт, хаҥас лаба буларын. Ол залга бары да сылдьа этибит, спортун дьарыктана этибит. Элбэх оҕо волейболу, футболу кириэхтэрэ этэ. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырагырааммаҕа олохтоохтор сыллата кыттаннар нэһилиэктэрин тупсарыналлар. Үбүлүөйдээх сылларын көрсө түһүлгэлэрин саҥардыбыттар, онтон быйыл нэһилиэктэрин кылабыыһатын күрүөлээһиҥҥэ эбии үп көрөннөр үлэ барбыт. Эһиил биһи тубуһаамай больной вопроспут абаҕа водопровод. Ол иһин ППМ-гар таммыт водопроводу эһиил киллэрэргэ былааннаахпыт. Конечно, сразу барыта 100% киирбэтэ буолуо. Онтон сыл аайы кыттаммыт аҕыйах 2-3 сылынан 100% водопроводтаныахпыт диэн баҕалаахпыт. Уонна биир больной вопрос бу холобура ити хаҥа оскуола тутулла турар. Биһиги бары үөрэбит. Наһаа үчүгэй бу хас үйэҕэ диэбиккэ дылы тутуу барар абаҕа кулуппут ремонна саҥа балыыһалаах буолар. Самый больной вопрос бу спортзал буолар. 2027 сыллаахха Абаҕа пионердарын хорсун быһыыларын 100 сыла бэлиэтэниэҕэ. Бу бэлиэ историческай даатаҕа анаан нэһилиэк киинигэр турар детдом дьиэтин түмэл быһыытынан оҥорорго олохтоохтор бэйэлэрин этиилэрин киллэрэллэр. Мин билигин кэлэн турар дьиэм пионердар сэриилэрэ буолбут эмиэ биир историческай дьиэ. Бэйэтэ дьиҥинэн тутуллубута 1909 сыллаахха диэн ити акылаатыгар оннук уруктаах. Манна туох 2027 сылга кини 100 сылын туолуохтаах. Манна ол героическай сэрии буолбута. Ол оҕолор оттон төһө даҕаны улахан утарсыыны көрсүбүттэрин иһин бэйэлэрин идиэйэлэригэр бэриниилээх буоланнар былааһы көмүскээннэр манна турууласпыттарын туоһулуур дьиэ буолуп турар. То биһи баҕабыт диэн бу дьиэ биһиэхэҕэ маннык эмиэ саһыл сыһыы курдук реставрацияланан кэнники историческай гражданскай сэрии музейа детдом музейа буолуохтаах. Тоҕо диэтэххинэ бу 1943 сыллаахха ыспыт буоллахпына, манна Саха Республикатын правительствотын уураһынан сэриигэ барбыт дьоннор тулаайах оҕолорун, кыаммат оҕолору аҕаланнар манна детдом тэрийэн манна детдом үлэлээбитэ 57 сыллаахха дылы. Ол иһин буоллаҕына бу үрдээх историческай дьиэ. Манна биһиги ол детдом музейын кытта пионердар сэриилэрин гражданскай сэриини кытта холбоон музей дьиэ оҥоруохпутун баҕарабыт. Сөп, оннуттан бу абаҕабыт сирэ-уота бэйэтэ даҕаны сүрдээх киэн историялаах. Гражданскай сэрии манна 14 төгүл буолан хаарыйан ааспыта дииллэр. 14 төгүл сэрии буолан ааспыта дииллэр. Өссө биһиэхэ бу мантан чугас бу дьиэ кэннин анараа өттүгэр 1887 сыллаахха осветист буолбут таҥара дьиэтэ турбута. Ол дьиэтэ маһа чөл туруктаах аллараа оскуолаҕа ремастерской буолан турар. Ону көһөрөн таһааран эмиэ реставрациялаан биир историческай объект курдук оҥороору гынабыт. Абаҕалар 2017 2023 сылларга аҕа баһылыгынан үлэлээбит Макар Ильич Тимофеев сырдык аатын умнубаттар. Бу сыллар устата Макар Ильич туруорсуутунан нэһилиэккэ элбэх тутуу, өрөмүөн үлэлэрэ бардылар. Нэһилиэк олоҕор-дьаһаҕар инники сайдыытыгар үгүс өрүттээх үлэ барбытын бэлиэтииллэр. Ону туруорсан кэпсэтиилэр Макар Ильич Тимофеев баһылык эрдэҕинэ барбыттара, саҕалааһын үлэлэр бааллар этэ. Онуттан бу билиҥҥи баһылыкпыт Максим Владимирович Салгы диэммит үрдээҕин эрэнэбит. Макар Ильич барахсан биһиги олох хаамыы бастыыр билиҥээҥи лахтабыт саныыбыт кини оттон сүүрэн-көтөн ону бэйэбит администрациябыт. үлэлэһэн бу маннык кулууппутун бу маннык программа киллэрэн нацпроекка киллэрэн туохха ремонун оҥотторуохха диэн сүбэлэһэн бараммыт онтон кини киирсэммит оттон үчүгэй баайдык тупсарынныбыт диэххэ таҥардынныбыт. Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгин ыччата анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар биир дойдулаахтарыгар анаан бэйэлэрин күүстэринэн Хорсун диэн вездеходу оҥоро сылдьаллар. Бу күннэргэ уолаттар техникаларын ис өттүн эбии оҥорон, таҥан бүтэриэхтэрэ. Бары мустаммыт, түмсэммит, мунньахтааммыт, ким төһө кыахтааҕынан бары хачча хомуйаммыт бу чааһыгар уонна материалыгар барытын онно кутан тураммыт онно бу эдэр ыччаттар туора турбаккалар үчүгэй ким төһө олоҕунан кэлэннэр бары көмөлөөн күн аайы тоҕото түһэн бу маннык техника оҥорон таһаардыбыт массыынатын оҥорон бараммыт уу киллэрэммит кыдьымах киирэр даана уһуннаран көппүт онтон любой өрүһү кэлэр ааны ааһа турар этэргэ устан баран курдатахан бара турар сөп ону бу субуоҕа дьыр уоттарбытыгар короче тустаах уоттарга тиийэн күүс-көмө буолан кыайдын-хоттун диэн санаалаах бу массыынаны оҥордубут. Атын мин санаабар СВО-ҕа тиийдэҕинэ этэргэ дылы ас да таһыан сөп, груз трехсотыда да таһыан сөп, туосан сүрдээх көмө буолуо дии саныыбын бэйэм санаабар. Аты барыта туох баара барыта УАЗик киэнэ бу уруула туох киэнэ, Беларусь киэнэ. Уон аата барыта УАЗик. Боростуой обычный УАЗик киэнэ. Көлөһөтө буоллаҕына туох киэнэ, Урал лаптежник киэнэ. Ону бу этэргэ тыырдарыннар манна оҥороллор бытта оннук оҥорон короче уйдарар короче чэпчэки ыйааһыннаах буолар бу. Бу техниканы уолаттар атырдьах ыйыттан саҕалаан тас дойдулартан киирбит биир да сапчааһы туһаммаккалар бүүс бүтүннүүтүн бэйэбит дойдутун техникаларын сапчааһынан оҥорон таһаарбыттар. Хорсун вездеходу таҥыыга нэһилиэк дьоно бары күүс-көмө буолан үп хомуйан кытыннылар. Онон бу техника анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар уолаттарбытыгар кыһыҥҥы тымныы күннэргэ абырал буолуоҕа. Историянан көрдөххө, 1904 сыллаахха Аҕа дойду сэриитигэр Абаҕа дьоно хаччы мунньаннар Кыһыл сэрии колхоз хаччы мунньан тааҥка оҥоруутугар 87 тыһыынчаттан тахха суумалаах үбү ыыппыттар. Ол оччолорго улахан суума хаччы. Ону ол ыыппыт хаччыларын Иосиф Виссарионович Сталин өйдөөн көрөн бу абаҕаларга сурук ыыппыт, махтал сурук, ол сурук манна биһэ музейга баар. Ону биһи бу өбүгэлэрбитин эмиэ үтүктэммит хаччы хомуйа оннугар маннык видеоход оҥордубут. Ону бу хаамай туохпутугар бу хахайрынан билин Ил Дархан сакааһынан Сокол завода СВО-ҕа биэһэн Сокол видеоходу ыыта олорор сакаастаан ол бэйэтин көрдөрүүтүнэн үчүгэй туохха тиийбитэ таһымҥа били саллааттарга как раз бу ыарахан суоллаах кэмнэригэр кыһыҥҥы өттүгэр бадарааҥҥа сылдьалларыгар үрдэҕин туһалыыр. Ону бу этиэм этэ Сокол заводугар ведущий инженер Абааттан төрүттээх Михайлов Алексей Егорович инженердыыр. Алексейдыын була биһи уруккаттан билсэбит, сүбэ-ама киниттэн ылсабыт, уопуппуттан астаһабыт, киниттэн эмиэ видеоход оҥорбутун интэриэһиргиир этэ. Бу видеохокка санкция биллэрбит омук дойдулартан биир да агрегат суох. Барыта бэйэбит российскай запчаспыт, основном барыта УАЗ, УАЗ заводун киинэ, мотора, коробката икки раздаткалаах бу ол иһин били хоту мечителэ быдан кыра буолан кыахтаах бадарааҥҥа уйдарымтыа онтон бу манна буолан өссө туох диэн түөрт киһи спокойно хонор таһырдьа гаражка наадыйбат түүн иһигэр сылытар аппарат эти тупаланар диэн ол буоллаана биир лиитэрэ кини сиир онно хахсырда утуйан туруохар дылы двигателэ солуона сылаас турар собуоттаатын дальше бардын Бу биир туга диэн уйдарымтыатын күүһэ диэн аллара өттө барда загрытая лодка двигателэ иһдьэ олорор. Кэлэн ууга дастаннардахына тугар агрегаттарыгар уустаммат барыта кураанах. Онуттан туох уйдарымтыатын биһи 700 киилэни уйдарар диэн сотуут. Абаҕа нэһилиэгин биир улахан Строд аатынан тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператива быйылгы кыстыкка түөрт хотонунан биэс сүүстэн тахса ынах сүөһүнү көрөр-истэр. Емельяновка учаастагар баар хотоннорго сүүстэн тахса хороҕор муостаах турар. Барыта 500-тэн таххата 500 бэйэнчэ тэбэ бааллан турар. кыстыкка киирдибит. 300 ыанар, уонна это субайдар, субан сүөһүлэр бааллар. Аспыт үөрбүт быйыл баар отто үчүгэй, сиилэс икки дьааманан тыһыынча тугу сабан турабыт. От эмиэ икки тыһыынчаттан тахха соломо, сенаж барыта баар. Быйыл, быйыл аспыт элбэх. Былаан аһары барбытай. Аны бурдукпут, эгин барыта үүммүтэ үчүгэйдик хараллыбыта. Аты билигин ыча ыы турар былахыччы. Билигин ыы хиджабыт аһааттан хүббэ алталыы хүббэ түттүү сэһэнник. Улахан аҥаары гынан тураллар. Осы хэтти ынсыт бар. Отуттуу түөдүннүүн ахтаахпыт. Онна аспыт бэйэтэ киирэр хозяиннаахпыт. Билигин үчүй. Өссө молокопровод киириэхтээх. Быйыл. Үчүй буолуо этэ. Быйыл сылтаһын нормальный ытыбыт. Ынахтар эрдэ төрөөн хайаан оруобуна. Төрөөннөр оруобуна эрдэ төрөөннөр тэһин былаан туолан ыан биэрдэхпит Бэйэм былааҥын эмиэ чааны аһары толорон игин диэбит курдук буолла да? Ааннык кулла. Ынах төрөөһүнтэн тутулуктаахпын. Эрдэ төрөөтөхтөрүнэ эрдэ ыаҥын былааҥын утта хайаан иһэн былаан оруобуна кэмигэр төрөөн иһэн истэхтэринэ. Үлэбит үчүгэй, хамнаспыт ый аайы кэлэр. Ынахтар быйыл туруктара олох үчүгэй, аһылыктара да үчүгэй, туохтара да үчүгэй. А так былааным 99 бырыйын. Толорор инибин диэн эрэнэбин чэ быйынан оттон. Өбүс сылгытынынан. Условия баар үчүгэй бөҕө. Отопление босхо, уоппут босхо, өссө туох нааданы ылаас диэ тиийэбит. Хотоммут быйыл бу тарих ити форточкаларбыт аһабаликпыт ол иһин тымныы. Так хаптахпытына үчүгэй буолуо барда. Ынахтар туруктара үчүгэй батта. Күн аайы маннык ыраастаа да ыраастаа көрбөккүн да ол иннилэрин кэннилэрин бартын ыраастыыбыт. Ол иһин ынахтар ыраас курдуктар. Амма баҕатын бочуоттаах олохтоохторо үлэ уонна тыыл бэтэрээннэрэ Софья, Валерий Скрябиннэр ыал буолан бииргэ олорбуттара биэһин сэттэ сылыгар барда. Ытык ыал нэһилиэктэрин общественнай үлэтигэр көхтөөх кыттыыны ылаллар, ыытыллар бары тэрээһиннэргэ сылдьан сэргэхсийэллэр. Бу сыллар устата кинилэр ынах сүөһү ииттэн, оҕуруот талах мас арааһын олордон, түөрт оҕону төрөтөн, улаатыннаран атахтарыгар туруордулар. Олох-дьаһах, доруобуйа, настроение, дьон сыһыана дойду үчүгэйэ. Бу дойду оһуобай дойду. Бэйэбин кытта тэҥҥэ балыктаһар, куобахтаһар, кустаһар этэ. Дьах сааһыт. Саа билиэттээхпин саалаах этим. Онно була билигин ханыыбын туох эрэйин көрөммүн дурдаҕа хонсор этим ай иччэ кадаҥаны дурдаҕа хонномун сарсыарда кэлэбин сарсыарда кэлэн аны ынах маҥнай туран ынах ыыбын оҕолор айдаарса оҕолорбун туох оскуолаҕа ыытабын онтон дьэ бэйэм барыахпын наада оннук тэҥэ дьиһэр этим бэйэм оннук хайда эрэ хайда эрэ олох бэйэм баҕаран тураммын дурдаҕа киирсэр этим Оннук. Дьэ мин манта ыарырҕатым сатаабатым диэн өрүскэ оҥочо эрдиитэ. Өрүһэ сылга үөскээбит буоллаҕым дии. Ол иһин буолан дьэ оҥочоҕо манна ыарырҕатар этим. Үөрэммитим окунам. Ыал аҕата Валерий Степанович нэһилиэк оройуон киэн туттар механига. Окко механизированнай звенону биир бастакынан тэрийсибит киһинэн буолар. Бу сайын кини тоҕуһуон сааһын томточчу туолбута. Оннук мен правалаах механизатордары таһаарар этим. Үөрэтэ. Онтон туох да третьего класса. Суопардар, массыынистар үксүн суопарга иҥҥэ баран хаалаллар уонна тыраахтарга хаалбыттар туох да үтүөлээх туохтар буоттара механизатордар бу. Мен тыылым үчүгэй. Бу кэргэним туох хара маннайгыттан үчүгэйдик тутан туохха барытыгар туохтаан холобур табаах таппакка, арыгы испэккэ чөл олоҕу батыһан сырыттаам дии. Уонна көрүүтэ-истиитэ үчүгэй буолан мин олохпу эһииннигитигэр этэбин туох үйэм уһаабыт буолуохтаах диэммин. Субу курдук Абаҕа дьоно-сэргэтэ саҥа сылы саҥа сырдык оскуолаларыгар аныгылыы тыыннаммыт духовностарын киинигэр көрсүөхтэрэ.